Maling! Taruh! Eh, ya maling taruh! Mana? Taruh! Taruh! Ye, lihat aja. Tahu aja. Taruh nggak? Be, gimana? Ini udah malam. Ali sama Kasim belum pulang juga. Lah makanya Babe lagi nunggu di sini duduk. Duduk begini cari, kek. Ya elah si Nya. Mereka berdua kan lelaki, berdua lagi. Udah nggak usah khawatir. Ya walaupun berdua, ayah juga tetap khawatir, Be. Telepon kek. Telepon pakai apaan? Ulekan. Baya, kebaya. Bisa 3 kali cicil. Pagi, siang, sore. Dagang mie ayam, Baya. mie kepanjangan. Ah, ilah. Aduh, siapa nih? Ah? Aduh, mabok. Aku di mana? Semalam berbuat apa? Siapa nih? Lu ya? Iya, Po, maaf, Po. Aduh. Maaf. Ngapain lu nendang-nendang? Segala duduk aja lagi lo nyari botol kosong lo. Iya, Po, ayah mau beralih aja, Po. Kalau aku terus, Po, jualan kerak telur. Aduh. Laku-laku. Heeh. Gimana kalau lu ikut usaha kebaya MLM aja? Itu gimana caranya, Po? Gampang banget caranya. Kalau lu beli kebaya, ajak 2 orang temen, lu dapet kerudung syariah. Iya, Be. Be. Waduh, kebetulan nih. Ah. Iya. Aduh. Ini ngomong-ngomong, pada lihat anak ayah kagak sih si Ali? Anak Babe. Nggak ada, Be. Habis tinggal kuahnya doang. Emang bakso? Oh iya. Bocah anak ayah si Ali. Mereka pada kemana? Kita kagak lihat. Nah justru itu kita kagak tahu. Takutnya dia ke goa dalam hutan. Hah? Ke goa? Ngapain? Nyari jangkrik? Kan di goa kan ada harta simpenan hasil perampok. Hah? Yang bohong lu? Yang benar. Ih, kamu kenapa ngomong-ngomong segala ada emas? Ih, kan rahasia. Aduh, maaf nih. Ini sebenarnya rahasia kita. Cuman karena bini ayah udah keceplosan ngomong, ya udah deh, terlanjur ayah kasih tahu. Jadi begini, kemarin itu si Ali pergi ke goa. Nggak taunya di dalam goa tuh banyak emas. Banyak emas. Ini ayah pakai nih. Lah, kok lu pakai? Atuk doang. Mau atuk, uang iga, kagak boleh. Ntar fingerprinter kita ada di situ, sidik jari. Fingerprint? Nah, iya itu maksudnya. Ini beneran gelang dari goa nih. Bener. Coba, coba. Jangan megang-megang. Ayah gasing. Ya udah bang, ayo dah kita bantuin nyari si Ali sama si Kasim. Bener kita dapet emas. Kaya. Mohon maaf nih, ayah kagak bisa ikut ke sono. Maklum, kaki lagi nyer-nyeran. Asam urat kambuh, ye. Kagak ngapa-ngapa, Be. Biar ayah sama Bang Bo aja. Bener, Po. Tapi nitip dagangan dulu nih. Kalian udah dagangin. Oh iya, Po, maaf ye, ayah kagak bisa ikut. Soalnya ayah mau ngurus Babe, kan Babe lagi sakit. Gak apa-apa deh. Udah deh. Ya udah, Babe di rumah aja dah. Ya, Be. Ini sih ya, Be. Ini sih, Be. Ini orang dagang apa sih berat amat? Emang lu tahu jalan ke hutan, Wo? Pernah tahu sih di gua ada hutan. Tapi pan, pintunya ketutup batu. Batu gede. Batu baterai, pakai nanya lagi lu. Batu baterai. Tapi kalau kita nyari tuh anak gua, anak kita ntar yang kesasar. Gimana tuh anak gua ya? Tahu lu dong. Ini enggak lu kantongin enggak? Pak Umi, Bang Bo, ada apa nih? Kebalik, harusnya kita yang nanya. Lu lari-lari begitu, kenapa kayak dikejar-kejar sama setan? Tadi ayah habis berantem laba-laba. Ah, lebay banget. Laba-laba tinggal dipites, mati tau gak lo? Bang, laba-laba besar raksasa, Bang. Wah, kecil. Bukan raksasa maksud lu? Udah, nggak apa-apa Pak Umi, yang penting udah kabur tuh laba-laba. Oh, udah kabur. Mana itu si Kasim? Kan tadi berdua. Nah, itu tuh, Bang Kasim tadi kabur duluan nggak tahu kemana. Ah, Mi, yuk kita cari. Ayo, kasihan dia. Makan tuh. Ah, Jalan ke goa masih jauh. Masih, tapi kita lewat jalan pintas aja ya. Emang di gua ada masnya? Ada, kemarin ayah mau ngambil sama Kak Kasim. Keburu diserang laba-laba. Apa sih lu? Lu pada mau kemana sih? Om Dak, ngapain sih ngagetin begitu? Lu ngapain sih, Dap? Lagi nyari burung lovebird. Dapat burungnya? Dapat, tapi masih kecil. Terus dia bilang lepasin aja kalau udah gue gede gue balik lagi. Oh, perjanjian dua hati, romantis sekali. Dapel, mau ikut kita ke gua nggak sekarang? Dah, ngapain ke gua? Ini nyusul kakaknya dia si Kasim. Katanya dia mau ke gua emasnya. Hah? Gua emas? Iya. Emang ada beneran? Gue kira hoax. Ini si Ali udah ngambil emasnya di goa. Tapi kan jalan masuk ke gua ditutupin sama batu. Udah, nggak apa-apa ya, ibu punya password deh. Buka laptop kali pakai password. Jadi, ayo kita berangkat sekarang ya. Mas. Nggak ada warung kopi nih. Kopi ngapa ngopi? Iya. Kita tuh lagi nyari anak hilang si Kasim, sempet-sempetnya ngopi. Kalau lu warung mie ayam, boleh tuh berhenti. Makan. Balikin meja mie ayamnya. Ya, makan lah. Masih berani aja yang ngemik di tengah hutan. Kalau penjualnya Suliman gimana nih? Iya juga sih. Ih, Ali bikin bulu hidung Pomi merinding aja ah. Oh, ini Ali ah, serem ah. Kok ayo kayak denger suara ya? Dap. Ini kayak gue kenal nih suaranya. Dap. Kemarin lagi kayak gini. Dap, ada tawon, Dap. Kasih ngajar aja tuh tawon. Ikutin aja. Tawon mandi jangan diikutin mulu. Ini makan dia aja. Pomi tunggu. Sini. Udah, apa kita ngerayap aja ya? Iya bener. Lu belakang dah. Ini lu duluan. Kita kayak perang begini. Iya, Dap. Mau nyari duit begini banget, Dap. Dap, kayaknya udah nggak ngejar lagi deh. Tuh, tawon nih. Tawon, ini makan temen gua aja nih. Jangan deh. Amit, amit. Ini nggak ada. Ngagetin bener berubah. Oh. Dap, mudah-mudahan nggak ada lagi, Dap ya. Iya, tidak. Gue yakin udah kagak ada nih tahun ini. Masa sampai sekarang ngikutin lagi? Nggak mungkin kan? Nggak mungkin. Emaknya tawon. Berdua. Kan berisik, nanti tahunnya denger. Udah deh, ayo kita cepet dah ke gua, ayo. Lu yang kagetin. Siapa lo kayak boneka Caki? Kok tahu? Hah? Nama ayah emang Caki. Ayah penyihir, penguasa hutan ini. Hei, mending lu ke salon. Rambut lu awet-awetan tuh. Ini emang gaya ayah. Style. Lu pada pasti mau ke gua emas ya? Kok tahu? Ya tahu lah. Semua orang yang lewat jalur sini pasti mau ke gua emas. Tapi jangan percaya. Itu semua hoax. Tidak ada gua emas di hutan ini. Loh, jelas-jelas saya kemarin dapat kalung, dapat gelang dari gua itu bukan hoax. Berarti lu bocah yang beruntung ya. Oke. Baiklah, jika begitu akan saya tunjukkan jalan menuju goa tersebut. Perhatikan baik-baik. Iya. Kalian tinggal lurus, lurus, lalu belok ke kanan. Kanan. Ada tukang bakso. Kiri ada tukang pempek. Putar balik. Balik. Tanya ke mereka. Bohong, jangan ikutin apa kata dia. Kalau kita belok ke kanan, kita bisa masuk jurang. Mending kita belok kiri aja kan? Lu bocah, bikin harkat derajat martabak ayah sebagai penyihir jatuh. Waduh. Akan kutuк lu jadi kodok. Ayo. Babe, tolongin aye. Aye kekurung di dalam gua. Gak tahu lagi password buat buka guanya apa. Percuma nih banyak harta, tapi aye nggak bisa ngambil. Bang Kasim! kayak rambutan cipelat. Kan dia kuning, pisang Ambon. Wah, oh, sian nih. Waduh. Bang Kasim. Emas banyak banget deh. Bisa deh. Lagi. Taruh. Ngapain lo? Nyuruh taruh, kalau suka lo ambil aja. Kan bukan punya lo. Punya siapa? Ya nggak tahu, taruh deh. Kalau kagak ada yang punya saya, kalau kagak diambil. Taruh, buruan. Gua cemilin konde lo. Hah? Taruh. Iya. Buruan. Bikin malu aja. Itu yang tangan kiri taruh. Lu tahu aja sih. Tawan. Gua cemilin pala lu. Makasih ya. Abang niatnya jahat sama lu. Tapi lu malah nolongin abang. Udah ya, nggak apa-apa bang. Yang penting kita selamat ya. Tapi sekarang Nya sama Babe lagi nunggu di rumah. Sepertinya kita harus keluar dari sini. Udah. Acara tali kasihnya berhenti dulu. Ntar penjahatnya datang, cepetan, ayo. Pok, kita bawa perhiasannya bareng-bareng yuk. Lah iya itu. Taruh. Jangan macam-macam. Bang, jangan serakah bang. Yang penting kita udah selamat. Harta mah bisa dicari, yang penting kita selamat. Nanti kapan-kapan kita balik lagi ke sini. Kan kita udah tahu nih password pintu goa. Udah, cepetan deh. Ah, datang tuh. Udah lihat. Maling! Taruh! Ya maling dong. Mana? Ye. Lihat aja. Tahu aja. Taruh nggak? Balik. Apaan sih gitu doang aja. Ini nggak ada yang ngambil lagi deh. Gue tutup nih. Wah, kemana tuh si Kasim? Pasti ada yang nyamatin dia nih. Iya, nggak mungkin dia bisa bebas sendiri. Pasti ada yang nyelamatin. Ayo kita cari sekeliling goa ini. Tapi kok emasnya nggak dibawa? Iya ya. Aneh banget. Kok kayaknya ada gempa? Iya. Itu ada kadal. Itu tidak, bukan kadal. Yaudah, gini kamu. Hah? Ayo, Adik. Kabur, kabur. Wah, netizen. Gimana ceritanya tadi? Seru gak? Kita dapat dua nih buat kita berdua ya. Maaf. Bang! Kopi habis, maaf. Lupa tadi beli. Kopinya habis. Terus adanya habis semuanya? Habis semuanya, Bang. Ya, nggak apa-apa dah. Oh, lah bukannya itu lah. Ini handphone gua kemana ya? Ini pasti diambil nih sama dia nih. Waduh. Bungkus kuaci. Ya ampun, mending ngambil aja lo. Enggak, lo bilang nggak bisa ngeliat, ngapain ngeliat gue? Kapan, kengkong, kapan, nempel, kampret, Bray. Ini strateginya nih, pakai bahasa lain nih biar kita nggak ngerti. Ayah ngerti bahasa Thailand. Ah. Kita translate ya. Translate coba. Mau nanya apa? Kenapa bisa ngambil? Kampun, lai. Kampun, lap, yang campat, lamploy. Panjang. Apa artinya? Katanya dia ini belum makan. Tanya Makanya lagi, begini, tanya apa lagi? Berapa lama jadi maling? Tanya berapa lama udah nggak makan? Timbullah ketang pecah cepet cepet cewai. Kapun kap lemkot kon, kap kon kep kap, lep men kan kan, kaplon men,